Encuentro de Encinas Reales nace a partir de que yo conozco a Cristóbal Berjillo el Tornero hace unos 3 años aproximadamente. A raíz de que yo empiezo con Cristóbal, ella me enseña y yo empiezo a esto, gustarme cada día más, pues hablando con él y me meto en un grupo de Amigos del Torno, en el cual se hacen varios encuentros en Sevilla y en más sitios. Yo estuve solamente en el de Sevilla. Pues acordamos entre Cristóbal y yo, que son los que estamos en Encinas Reales, y yo como alumno suyo, decidimos de organizar el primer encuentro de Encinas Reales de Amigos del Torno, que fue en el año 2022. Y, en fin, fue una experiencia para mí estupenda, muy agradable, y este año pues hemos decidido hacer el segundo encuentro de Amigos del Torno de Encinas Reales. Yo soy un participante de ellos. Soy una persona con discapacidad visual y a la hora de jubilarme, pues me ha dado por la disciplina de la madera. En este caso, la modalidad de torneado artístico, que es lo que yo hago. Dentro de mis posibilidades y mis capacidades, pues hago torneado artístico, ¿vale? Y bueno, pues hoy hemos estado aquí y Cristóbal nos ha hecho una demostración de cajitas con tapa roscada, en varios modelos de madera, varias clases de madera y varios modelos de cajitas.